Nyob zoo na, hnub no yog hnub thib 17 na, lub 6 hli, 2025. Hnub no los review cov kav phom no twb twb toob kas. Yog no kuv muaj muag na, kuv xa lawm 100 yav nkaus na, 100 yav cov muab txiav ua ib ya ib ya li no na. Es kom txaus ib rab ib rab no kuv xa lawm 100 yav los nkaus na. Ces kuv muaj muag pom kab tib, twb twb toob kas yuav ces hu tau na. Muag kws tau li no nrog rau lub raj xauj av no tib si, yog tshiav hauv zoo tib si no ces yog uas ib ya no yog 1 lab 3 na. Ho yog hais tias kws tau li no nej mam li tshiav nej no ces ib ya 1 lab na. No yog 10 yav na no na. Tab sis xus no ces kuv tso tsib ya ua ntej xwb, yog tus twg toob kas ces tso tsib ya xwb, tsib ya kuv yuav cia ua. Tab sis kuv yeej muaj no muag xab mawm li na, yog tus twg toob kas yuav ces xeev ham kuv lawm, xeev ham kuv, lub xov tooj yog 28876225 na. Muaj phob xa tas li na, muaj phob xa tas li, yog tus twg nyiam ces, tus twg toob kas ces ua, yog no, xeev ham kuv na. Tib co zoo zoo xwb na, tib co zoo zoo qhov kheeb txhua txhua yav li na. Tsis muaj ib yam yuav hais tias qhov tsis zoo li na. Kheej txhua txhua yav li. Cov no kheej tshaj plaws li na. Xus no ces kuv xeeb lawm cov zoo tshaj plaws kheej tshaj plaws li na, yeej tsis muaj ib yam pluav li. Xus no tib co kheej tiag tiag li na, hab pab kas 100 percent li na. Yog tuaj txog yog tseem pluav thiab tseem ua dog ua dig thiab yog tsis raug thiab ces xa rov qab los kuv xa nyob rau nej xwb na. No yog 10 yav, 10 yav thiab kuv muag tsib ya xwb, ces cia tsib ya ua no. Tus twg ho xav tau los xus tshiab mam li ho kws dua no na, yeej muaj muag khoom thib lawm rau qhov tias kuv xaj lawm ntau na, xaj lawm 100 yav yuav tag 10 tawm lab twb yog ntau 20 lab na. Ces yeej yog muaj ntau ces yog tus twg toob kas ces hu tuaj na, hu tuaj. Yog nco ntsoov hais tias yog tsis kws no ces uas no 1 lab na. Yog kws tau lawm, yog tsis tshiav hauv na, yog tsis tshiav lub nrog ces yog 1 lab, ho yog tshiav lub nrog zoo zoo tuaj txog nej khaws ua tua xwb no ces yog 1 lab 3 na. Muaj muag tas li na. Tsis muaj kas toj li os, tus nqi no ces yog tus twg nyiam ces tsis toj li lawm, tus nqi no ces nqi no khoom thij li xwb na. Yog tus twg xom cai ces hu tuaj, hu tuaj sib tham na. Ces no xwb, sib ntsib dua.